Atu alik nan bakarapatan tampe ambo manibukan sembah. Indak ka dia tok dibilang galas adonan indak tatok jota bilang jo sembah saja ambo pemulihan. Bukannya ambo kamalampau atau kamalintih di hadapan nenek mamak silang nan bapangka kurojo nan bapokok. Sungguh pun diambo tarabiknyo sambah. Ladi katu mufakat diambo untuk manibukan sembah. Lai tibo sembah kadapan angku malin kayo. Sakira-kira manalah sembah nang kamu tibukan kehadapan angku malin kayo katui koki. Di ado awai kadikaku rungyang sebuah nan disabut. Jalan nam pasa nan batampuh batang tagolek nan batiti jalan rayo titian batu. Mohon izin nambo menyampaikan pasambahan kanan rape. Sampai gue. Lah sampai aku panglima kayo. Sakira-kira do. Manalah sembah jatita angku nanti bawa karapan aku. Kete yang bagada karang raja jok tinggi. Atau nama jadi buat pernikahan aku katu kini. Nah izin menyampaikan pasambahan kehadapan Allah dan kerapatan. Kan mbak itu kira-kira kerana aku. Sepanjang dalam ada itu. Sepanjang buat pernikahan aku nanti bawa karapan aku Allah sepanjang ada. Tapi sungguh pun Allah sepanjang ada. Karena ada pulau memenuhi sepanjang ada. Karena ambo duduk di hadapan nenek mama membaca renang yang datang berturun. Dibawa kata Jobayo mencari kebulatan kata menanti aku seketika. Rumah gadang basandi adik basandi kebasaran baulah kata Jomo pakai basa bambu menantikan. Abu kapitan karena bari nanggo. Rancak dijapitkan gue. Mana nanggo raja pemulung. Layang bangku malin kayo. Uraya kata nanda bantang Tuhan nunjuk nanti bo ada kata bahasamu. Ada pun ambo kata kini naguna ada kalau paham. Mungkin dia tetap dua pengana. Juara kayu kita disambut kepada suruh sejak paulasan malu raso mengagari. Nak jam pukul badan suram tolong diangku melapakan. Tolong ambo jom bicara untuk menggunakan sombah dan ambo berikan sampai tu. Lah sampai yang kumalin kayo. Sakira-kira Sepanjang buah panita ng kumalin kayo alah sepanjang adik. Sungguh pun lah sepanjang adik. Dek karano ada pulo yang manuri undang. Apa tu yang manuri undang? Undang pitua dinan tuo papata luha nan tigo gurindam carungi nang kabawa. Adik gunung tupuan kabui, adik taluk timbunan kapa, adik padang marantang tanah, adik ribu matarik kayu. Ditingkek tabiang dengan janji diolah rimbo hidup pakai. Agak hidup dalam kapek limbago basidang dalam adik. Supaya orang tak nak nyosa daram rekang nak nyosa suai suto dipurak nak nyosa lansai. Begitu pusako dinan tuo menanti aku malin sepidiko. kamu sampai menantikanku. Datuk lagi ke Malangap. Lalu Raja Pulu Izin namo tagak menyampaikan pasambahan ku Datuk. bagi lalu Raja Pulu. Terima kasih Datuk. Jalo manjalo di tepi ikane ikulaye nang bapulun. Semulo sambah diserahkan disusun jari kita ampun. Bari di adik rasa arah rantang di jambu, rantang di budi nan tajambu. Ikek kan buik lah bapake. Bari kiri banang ukuran ikarang siku-siku. Jauh lah sampai ke ujungnya kok dakek lah sampai di kalamai. Di dalam adik kan mapakai iyo di adik nan maha jadul. Cupak dikato ju pilihan elok nan baganggam. Budi sakutan dek basamo talidun sana nan bajurai. Walau ka pasisi lawi lebar, walau ka taluk lawi hitam sampai dua ka lawi nan sadidih. Iyo laranah pagariyong nyato di kampung Batu Sangka. Rajo adik dan batua. Iyalah datuk katu mangguangan. Karantau menjadi rajo dan memakai padang basenta hukumnya adi sangela indah dan mendaru amih si jatuh jati dalam pasambahan alik jamuah. Tamasuk rajo dalam alam. Dari mudik rapi kahili lalu kasiam kapitani tari kajohan kata nakola dapik kebasaran dek tuanku. Manalah hasil makasih nan disangajo nan sehari nan semalam ko hari elok putiko bayi. Bapanggis segala tuangku joninyek mama.
Langko imam katib pilal jomolana. De ado awingan kadi kakok unjang sapatah nan kadi sawi. Putih hati nak bakadaan putih kape dape dia. Manang ku datuk bagindo Malano. Lalu raja pulu. Satantang permintaan kerajo dan bapakok silang nama pangka. Iyo na minta pitua kami kadapan ng kudatuk. Sampai kudatuk. Sampai dia raja pulu. Sa kira-kira kudatuk. Sampai dia raja pulu. Sampai dia raja kami duduk dulu pasti. Karena kudatuk lagi mendapik ng kabarinyo mo nanti lang kudatuk. Bagi izin dia dek nak pakai raja pulu. Lah sampai dah kudatuk. Sampai Di panik ng barasa, di hujan na tibapurut. Kok alay ko gitu pulang kan rasanya kudatuk. elok lah. Manang yang kumalin kayo. Iya berapa penghulu? Panitahan kembali kadapan ng kumalin kayo. Manita aku. Artinya pada masuk ng tako latan buah panitahan di angku kadapan ambo. Di ambo la babao bakato bayo bajalan bamola. Dape kato ng sahati sa bulatan kato sa mufakai. Tunan ka menjadi buah cobari di niniamak sa balasiko. Asalay ka manuri sa panjang aday ng bapakai. Laizin di alik ng basamo. Tapi ko alay kado katuko tambanyo. Banang basarakan juo kadapan ng kumalin kayo. Sampai kumalin kayo. Lah sampai aku ada penghulu. Kumalin kayo. Mana langkur panglima kayo? Japanitan aku modal. Manita. Artinya pada mana seorang tako lati buah-buah panikan dari kerajaan pokok silang bapangka. Di ambo tulah babawo pakato bayo coba mola. Tulah dapat kato nan sehati kabulatan kato nan sepakat. Tulah kaman jadi buat jobari pihak dari ambo. Kok lesa kira-kira menurut sepanjang adik nampak pakai. Lah izin ke adik nampak sama sampai pun. Sampai dia kumalin kayo. Sekira-kira bro. Doa lah sampai dia kumalin kayo dia karena dia dulu lararik nanti dia pindah ke bawah aku pelalu yang tu. Raja dia lalu. Manong kupinto kayo Lain yang bro. Japanitahan ang buang berjalan. Nitaman. Palano di sanjang baka kudo terkawin di jurami carano nang datang dari Pangkra lah kok sampai tanggalan kami. Sampai dah kita sampai. Sekira-kira Adik kata nak kabar Jawa, adik kayu nak kabar sambut. Jawa nak sambut ambo barisa tentang tandua alamat. Lah sakiro sampai mak. dek karena tanda alamat kami lah sampai mohon izin ambo tagak menyampaikan persambahan bu. Cepat tetagak kabar istri tu sako tinggal kita merunggoi. Asal kami menurut yang dek nambah pakai, lah izin dan nambah sama mangku. Yo. Dari dusun ke-7 Sirawi Perancong Kalam disusun jalinan 10 Sambasa wujud 100 salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barokah. Pelupuh batang malapari pucuk manimpuaka jumbai di baurang kabati. Sungguh pun nambo tagak berdiri bukan tando jadi pandai dalam wujudnya duduk nambah simpuh. Di kambang jarinan 10 ditakut kepala 01 mohon ampun kepada Allah. Maaf diminta kanan rapik kepada pengudu nan gadang basa batu. Bapucuk sabana mulik baure sabana tunggang. Alim ulama jo tuang usul bendang dalam nagari. Jadi pandai pagaran pokok monti pagawai adik ulu balang paga nagari. Ngan mudo pemimpin dunia budo kagum samudara. Bari maaf bari buang pun ketopok sasek menyampaikan rundiang kok salah manutuakan. Disampaikan kata orang tua dikatangahkan rundiang orang saisuh dan tidak mungkin disabun namo indak perlu dimaukan gala. Sebab karena jebukti dan indak tampak lain tahu jo ibarik dan lah lamu hilang pasan tanyang niang juo. Dek sangat suku mungkin tado. Basuh dah bitua orang tua juo harimau talompek dek balangnya kok gajah tadorong dek gadiannya. Kata kok sasek menyampaikan rundiang kok salah manutuakan.
Usalah ambo dia malu anggaplah tabu singkek kurang tambuli dek manarimo ajaran dari mama kurang samparona. Ragu jo rusuh kinila babawa ingo jo sagan latabi pulo jampang kok tibo sedi jo siasik dari orang cagik pandai. Orang cagik cando kio nang arif bijaksana. Nang tahu dalil dengan hadis tahu bagi jubah hikmah memakai pasal mempunyai bab pasal bapuluh ba itikaf mengarati daif saratu sahih iolah tuang tu dalam negara. Baitu pulo kepada penghulu nan gadang basa batuang nan bapucuk sabana bulik nan baurek sabana tunggang dianjuan tinggi diamba gadang sandi andiko dalam kampung. Nan tahu cupak saratu gantang nan balukih balimbago nan bapandan bapekuburan nan basosokan batang jurang. Di sikulah ambo nan kamarusuh kato jualah ka dijawab gayung jualah ka disambut jiko sasi bamainan dalam paham rundiang talata. Jo salam sombak ambo japut gawe jo maaf ambo jalan. Di balun sabalun kuku di kambang saleba alam pasambahan saditu dahulu di siko basudah kalam. Tungke gala amai pirajo sitaba di balik papan kok salah tobai la ambo kok bana samo itu amalkan. Mana kugido kayo? Ayo Bu. Sembah tibo kadapan kugido kayo. Sembah pada Allah, persembahan pada Allah. Manolah pada ikut ini dek kami silang nan bapangka korojo namba pokok lai mempunyai sirih sacabi pinangnya sagatok gambirnya sakutie sadahnya lai sapali timbakonyo pun lai saisok talatak yatih carana. Kok lai dapat pinta jo pintu. Tanam sirih, tanamlah udang, tanam karakuk di halaman cabi sirih gatoklah pinang, gulunglah rokok ke pamenan tangan. Sekian pernikahan dari ambo pulang maklum bagi aku. Sampai Sampai aku melima kaya. Sakiru-kiru. Seiring balam ju berubah, balam tabang berubah mandi. Seiring salam dengan sambah, sambah datang salam kembali ke hadapan nang tujuan. Anak kikik pandai waranang kodonglah kaki dek buaya. Menanti lampu di nang tanang ambo nak mulai berbicara. Satentang sembah nan datang nan talimpah kepada ambo. Tak serak nak ambo dipilih lalu dikampungkan. Anyuik nak ambo dipintih lalu ke hulunya. Dek cupak si marajo lelo si gantang talago pano. Di mana batang tagolek di sinang tindawan tubuh serupo itu kini. Sirias sacabi minta dikunyah, pinang sadidi minta digatur. Kan baik itu kira-kira pelajaran itu. Saban ada madai itu. Sepanjang buah wanita nangku nang tiba kadapan ambo lah sepanjang ada. Tapi sungguh pun lah sepanjang ada. Dek karena ada pulau nang menurut undang. Apalah nyo nang menurut undang. Rumah gadang di Pariaman bakasawalah batuk balun kini barantai batu dua. Turunglah tampak kapamenan jinak alah katangan balun kini sedang ateh dengan dua. Maka diambillah sumpitan gadang serato damak nang baikua disumpit burung di ateh dah. Setibo damak di ateh. Bakalik jo bungo kambang bentan jo kabut balun talak ka jo. Melaki burung nakatan atau diwalak sakutiko mau pakai ambo bayu menanti ku segitu. Pinta kok lai ka boleh kandak kok lai ka balaku lah mau jalan be ambo nantikan ku. Oh tapi kan ang kabarinya Bu. Rancak dijapukan. Mana lah yang aku malin kayo? Jo panitan ang ku ambo jalan. Layang malayang sembah tibo dari kerajaan nang pokok sinang nang bapangka. Kok bunyilah sama kita dengar uraian tutuanan datang ucapan yang nang tibo aduk kita nang basamo. Satentang sembah nang datang. Kato nang alun menjawab sembah nang alun bapulangkan. Nang kau untuk menjawab di mamulangkan. Iko nang menjawabkan kada padaku. Sampai dah. Sakira-kira. Sepanjang buah panitan nangku dapat namo ala sepanjang adik. Tapi sungguh pun ala sepanjang adik dek karena ada pulau namanya ulang. Apa tu nama nuri ulang? Ulang pituan di nantuo papatah luak nanti ko gurinam caro minang kabau. Ibarat orang mamanciang sadang dirintang ayi ini di mabu riak jaga lopang sadang di lamun buye. Tali tagang papuang hilang duduk takajui situ kampanciang. Kai disembah ikan gelami. Kai putui panang lakusui malaki kusui kasalasai salaki panang kakumparan. Ba itu pusako saja dahulunya. Sampai Rumah gadang bagajung tinggi bertingkah di ruang tengah. Tapi waktu dengan janjinya elok tak berubah. Nanti Bu. Mana langku Datuk Bagindo Malano? Lalu masih kaya. Oh, izin lambut agak menyampaikan persambahan ku Datuk. Lalu masih kaya.
Dari dusun ke situ juga Sirawi Parancong Kalam, disusun jari nan 10 sampai asal ujui dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek sange suku mungkin tak dorang pasuo nama pitua orang tua juga. Harimau kota lompek dek balangnya, gajah kota dorong dek gadionnya. Kato kok sase menyampaikan run yang kok salah menuturkan usaha ambo jadi malu. Anggaplah tabu singket kurang tambah dek manarimo ajaran dari mama, mungkin kurang semparona. Dek warisan sejak dahulu sambung menyambung penjawakan sampai ke kita masuk kini kok. Pacik saukur lambaganggam kokoh dibuek lalamo wari di kota bilang sarato bodi canyago. Dua rajo adik nan batua ialah datuk ketambangan. Nangkaran tahu menjadi rajo nama makai padang pasenta. Hukumnya adik sangatlah indah nama naruh ame senjata jati dalam pasambahan oleh jamu. Selorong kepada datuk perpatinan sabatang. Urangnya arif akannya boleh na tahun wari coba labe. Lenong dibawa kaling karang putar disumbu ayat tajud. Nak jani ayat disawur baitu pulau mulu adik kadi buek. Dipanggil segala cadik pandai saratu tuangku jodoh balang langkau imam dengan khatib. Dibawa kata jumu fakat dun yang diambil dibicara. Pacik ganggam lan sapakat sara agama kalang dasar. Lanyato oso nambah kian. Semoga lemu dalam paham sampai-sampaian kanam banyak sampai ke kita masuk kini. Limbah daripada itu siang sesiang takut malam samalam kini. Ni elok ketika bayi di sekolah disakasi disampaikan. Mana langku raja pengulu? Layang bom kumalin kayo. Panitan tiba kada panangku. Manita lang kumalin. Pada masuk lantakol tiba buah panitan dari kerajaan nombor pokok silang dan apakah. Siri sacabiak minta dikunyah, yang sadidi minta dikatok. Tapi samantang pun mbak itu adik kato nang kabajawe gayung kabasambui. Kok kato alum bajawe kok sama alum bapulangkan. Dan ka untuk menjawe je memulangkan ikonan ambo japikan ke hadapan aku sampai gue. Lah sampai yang kumalin kayo. Sakiro-kiro. Sa panjang buah panita ng kumalin kayo alang dalam bari jo berade. Bulit ko ang adik. Sako. Sungguh pun di dalam cerita ini. Basuo bak ituang kumalin kayo. Banak turingan mandat tang umpamo raginan masusun penuh dalam cepat jo gantang. Jalinan adik dan papakai. Tagah dek kami lagi basako. Bupakai ambo bawa bayo. Samantara ambo bayo si pek mananti lang kumalin sa kudiko. Kemudian lembek mau nantikan ku. Mana yang kumagit atin? Layang buah angku kumula. Panitahan tibo kada pa ng kumagit. Italan ko na. Padu masuk ng tako la tantabulo buah panitahan kada panambo. Sungguh pun sambo tantanyo panitahan. Hindi batin kadik ng batamo kumagit. Tantangan permintaan kerajo ng bapako silang napapangkan. Diret sa kadik minta di punya pinang sadidi minta di gato. Digo boleh pinta ju pinto kehadapan ninyi mama dan bajajang yang sarato alik dan berkamatan yang hadir pada malam itu. Tanam sirih, tanam langudang, tanam kerakok di halaman. Jadi sirih katok latinang pulau rotok paminan tangan. Sekian sambah dengan pulang maklum kabagian kumagit. Sampai angkura jo pangulu. Sa kilo-kilo kumagit. Sungguhlah sampai di angkura jo pangulu. Sa panjang buah kambana angkura jo pangulu. Hidanga bunyi disimak kato itulah kato nasa bananyo. Seiring balang jo berubah lalu balang kumandi. Seiring salam dengan sembah lalu kita kembali kepada angkura jo pangulu. Setantang buah panitan angkura jo pangulu tadi. Anak itu pandai beranang dapat kata dia bayi. Duduk angkura jo pangulu jo bertanang nak memulai di. Setantang panitan angkura jo pangulu ko anyu nak mo pinte dari kahulunya. Tang sire angkura jo pangulu. Sire minta dikabit pinam minta digogok kan kalau angkura jo pangulu. Sabanan yung kumagit. Kakilek camin di pulau tu kalau batu karang di mandi sembah itu ni. Sungguh pun sembah na datang dari angkura jo pangulu lagi yang kepada orang batin yang kepada alik kami nama sama. Bana? Tentang buah panitan angkura jo pangulu tadi ko yo sile minta di punya pinam minta dikatok dek kami desiko. Jadi duduk batu jo batiko ibarat menati gunung tinggi tadi timbul kan jauh kan itu. Tapi samantang pun nanti itu. Dan jauh ke di jalan dan dakek ke di sambah. Katok itu letak dalam balik bana itu simpan ke di mako menanti angkura jo pangulu sampai itu.
Dek karano kumogek lay manjapik nan kabarinyo lambo lambik menantido kumogek. Oh, mana Angku Raja Pengulu? Layo bang kumogek. Tentang kebenaran Angku Raja Pengulu tadi. Di ambo tu lah babawo, bagato, bayo, bajalan, mamubola. Nadapit kato na sayo, runjang na sesuai. Tantang sire minta dicabit. Tantang sire minta cabit, pinang minta dikato. Kan baik itu kelaluannya Angku Raja Pengulu. Yolah. Tak ada Angku Raja Pengulu. Lama nuri adik yang pakai. Dek kami sebelah sikoh, lada baring sini Angku Raja Pengulu. Lah sampai dan kumogek. Saya kira-kira Angku Raja Pengulu. Dipanen nan barasak di hujan nan baturun. Kau kita pulangkan ke sana kau. Rancak dipulangkan Angku Raja Pengulu. Mana yang kumalin kayo? Lihat bapu. Apa ditahan kembali ke hadapan aku malin kayo? Wanita laku. Badeta batik barendo babaju si pilin palangi si babatu abdu si kalat buatan jauh jukumpani diikik lalu disangokan. Satantang permintaan kerajo nan bapokok silang nan bapangka. Alah bo payo patidoran. Abo cari ayin nan jani abo sawut do sayok nalandi kapadul ngik dengan mapa. Lapik kato nan sahati sebulatan kato sampai pakai. Tu nan ika menjadi buah jubari di dunia maksa balah siko. Insyaallah sirihnya lay kadicabit, pinangnya lay kadigato. Limbak nan daripada itu. Basuo bak piturang kumalin kayo dua. Pangulu kayo dia day imam jo katib kayo di kitab. Bintak biaso di pabulian kandak biaso di pelakuan. Sekian jawaban dari ambo sama kembali ke hadapan ang kumalin kayo. Sampai dan ku Raja Pengulu. Sekira sampai yang kumalin kayo. Dipanen nang barasat, di hujan nang bapuhun. Kok lakai ko kita pulang ke asana leku. Rancak dipulangkan kumalin kayo. Mana langku gindo kayo? Layo bu. Sembah kembali ke hadapan aku. Sembah kepada Allah, persembahan kepada Allah. Saat tentang sembah nang tibo dari kerajaan nang pokok silang kenal pangkat nang tibo ke hadapan ambo. Di ambo lah babao bakato bayo joba mola. Tulah dapat katonan sati kabulatan katonan sepakat. Asalnya kamanuri sepanjang adik nambah pakai la izin di adik nambah samo. Tapi kalau kado tukuk tambahnya benar basarkan pakai aku sampai dulu. Sampai aku lagi. Sakira-kira bro. Dipanen nang barasa di hujan nang bapuhun. Kok lakai ko itu pulang ke asal itu? Rancak dipulangkan bro. Mana lah yang aku paling mau kayu? Layo bu. Panitan kembali ke depan aku. Wanita bu. Artinya pada masukan takut lah tiba buah panitan dan aku ke depan aku. De ambo lambo dahikan kanan tua-tua. Didudukkan korek selo disandakan ke batangan dampak. Itulah dapat katunan sati kabulatan katunan sayo tantangan permintaan aku tadi. Nangka menjadi jawabnya dari ambo. Anak orang talang batikan pandai basang gua lepet itu. Kok iyo sih kali makan tunjukkan kana cara masak. Sampai mana? Sampai ya. Kira-kira. Artinya pada masunan taku lah terapak puluh buah penitan ambo kadapan angku gitu kayo. Di angku orang panggolak jago lalu orang milok bayi. Kata seorang lagi pagulati kata bahasa mulai dipayukan. Itulah yang akan menjadi buah jobarino di angku. Jika iyo sih kan dimakan bak pogona cara masaknya. Kan itu kelaluan. Sekarang dalam ada. Deta Solo bata tahtima membayang kilek bakilek kata dulu basitinah kata budiat basu capek. Secara capek saja gua menjawabnya bu. Capek. Adapun masak sirih tiga perkara. Nan pertama masak digagang, nan kedua masak dimakan, nan ketiga masak dimufakat. Nan dikatakan masak digagang. Rono kunyang mengarisi tampuk layu daulah pucuk dek samut indak tajalari dek ulek indak talamakan. Jambang gugua menjalang tanah katampang jadi saruk saja usah jaruk ke junjung lai dinang sakak sirih ke masak. Dua nan dikatakan masak dimakan. Ketika daun masih bagilek, ketika tampuk masih bagatah, gilo dikijok pinang mudo, rintang dirayu sadajo gambir lalu berarak kacara. Bakunya di rangkungan menyirak lape kamuku mengantak kau kaki mendali kau bunuh. Nan ketiga dikatakan masak di mufakat iyalah sarupoi kutu. Bukan masak digagang menjalan tanah, bukan pula masak dimakan basirami. Iyalah masak di mufakat sarupoi kutu. Alum takile Allah takalam bulanlah sangko 30 alum dikicuk Allah yang merasulah masuk ke dalam tubuh. Itulah masak sadak siya kami nan kamu. Pinta kami suci bana ke hadapan nangku nan basamu. Sirih sacabik minta dikunyah, pinang sadidi minta digatuk. Sekian panitan dari ambo pulang maklum bagi aku. Sampai.
Lah sampai dah aku panggil mau kaya. Sakilo-kilo. Nah aye pincuran tabi nak cayo kilit lah datang alui licin lah tibo. Kato sepatah nambah nanti di angku lah balabuakan senang lah bana di dalam hati. Tapi semantang pun dah itu. Dek karena ada puluh nanti saja di hati kita kalang pada lidah aku lah kini gini no. Supik si dayang ame no orang dari lawit Cino. Sirik pipi nangkok kami cara no kosong apa kaguno. Sampai. Bacincin bagalang kami subang tagantong di talingo siri abing pinangkok kami cara no kosong pulang kanan punyongku. Kalau cinagam ka babelok katikuran nah dalam padi. Jiko ka itu nang kailok lah sama senang di dalam hati. Kabaru katapian duduk bagolek di nang data. Ko iyo siwe kali makan sama bangunya alek tu pangkal. Jalur bata di tepi semua ia melimpah di tepian ujung mangunya pangka malulu. Mengkasih sama kita sampaikan tu. Sama kita pelalu. Iyalah.